Niin, nyt me olemme joutuneet siihen pesäkorpuksen juurde. Pärast pikemaaegseid ponnistusi. Ja. Vittu, miksi mesilised minun näo peale olutavat? No, sellepärast, et sul pole võrku ees. Oo, ilus, ilus. Mahub sul siia ka 10 tükki sisse või? No, selle laius on tehtud korpuse kümneile. Korpuse laiuse järgi. Ma jätis, et siis ikkagi nagu peaks mahtuma. Jah. No, seda kohe näeb. Praktikad ja teoorid lähevad kokku. Miks mitte? Kui mul on sõike tunne, et võibolla isegi... Mul on sõike tunne, et ma võtan see võrgu ära, sest segad mind. Kurat, nad istuvad mul igal pool siin. Tundemehed siin räägivad. Et võibolla, et mesilased mahuvad isegi sellesse ajutisse korpusesse ära. Kuule, mesilane, sa oled mul ekraani peal. Või selle... Näed sa. Siin on keegi munenud mingil ajal. Hiljuti. Äkki märkad emagi. Tead, ei viitsi otsida. Kuidagi naljakalt kõigub. No mingi õllekast ei ole just kõige parem alus korpustoru. Ei asi selles, et kuradi... Ei, see korpus ise on aus ja loodis. Ei jah. Ohi! Näite nüüd. See on juba koronud. Plaat taua. Ei, korpusel ei ole enam midagi. Aga õllekast on kitsas natukene. Jah, jah. Sa hakkab kohast ümber minema siin. Jah, no aga mis ma siis teen, hoian või? No hoian natukene. Ma ei taha hakata risti hästi tõstma ka, et mulle siit ühelt poolt on jube hea järjest tõsta. No nii, üks nõeles nüüd vasta jalga. Ta jäi jalavarju vahele. Aga et kui ma nüüd asja ei takista, siis üks läheb kohe kõrvaugust sisse. Ära sa nüüd rapsima hakkan, ära sa natuke jalutab seal. Kumma kõrva? Seal. Ei, ta tuli välja vahepeal tagasi. Hea kudine tunne. Kõrv peale, kui võtu nina august sisse läheb. Võtu vasta nina saad, on illegelt valus. Kui saad keset pehe, taru on suir korjatud, no mida värki. Pane siis eel viimaseks? Ei pane. Praegu ei pane ise. Üldse raame vales järjekorras. Praegu läheb kõik täpselt samas järjekorras tagasi. Nii nagu oli. No. Ei, ma talveks ikka need ei jäta. Eks sa talveks muidugi pead säti nii nagu sul vajalik on. Kuigi nad elavad ilusti, eks see tähendab selles mõttes siin ka üle. Ja keskel on muna, üks ta ei ela, üks suhet. Mis siit aga, see oli venakat. Ta on ikka pälvituma panna kahel Farraril juba. No, vaat see on juba ise asi, kui sa raami mõõtu muudad. See on nii kerg raam, et... Kuule, räägi. Ema ei näe ema, ei kura. Räägi, millega sa nüüd pärast meekorjed siis selle esimese varra tõrje teed? Esimest ma ei teegi, ma teen ainult viimase. Nii, ja millal sa teed? Oktoober pakune. Oblikaga? Jah. Kas sa teed tilgutad või aurutad? Tilgutan. Ja miks sa ei auruta? Esiteks mul ei ole aurutit. Teiseks ma ühe aurute tegin. No aga siis sul on jah? Aga see ei saanud hea. Aha. Et see tuleb nagu ümber teha. Aga vaata selleks, et see asi ümber teha, on vaja kahte asja. Raha? Ei. Tahtmist? Tegemiseks, tahtmist, viitsimist. Aega. Viitsimist ütleme, jaa aega. Et kuna sul aega ei ole, siis see tilgutab. Ja kuna kumbagi ei ole. Jah. Kurat, üks mesine läks lapikuks. Ja mõni arvab, et tilgutamine ongi parem äkki, jah? Ohutum. Võidus seal. Tähendab selles mõttes küll, et 100% ma näen, kui palju ma seda ollust sinna panen. Siin nende moodsete korpustarude juures on see küsimus ka, et
siit lennuavast see auruti ei mahugi sisse. Et sellepärast siin ongi ainuke variant tilgutada, kui oblikappega teha. Kuidagi nad hakkavad lõpuks tigedaks minema? Mina küll ei saa aru. Ma ei taha ära küll sõnada, aga... Mina üle sain, keegi ei läta vahele kuskile. Näed, see on nüüd on see mürgile juures. Nii, kogu see kupats on mingil hetkel kaal olnud 4,85 kilo. Vahi, kus on audme raam. Hava! Ääres selline audme raam. Täitsa huvitav. Näe, ja teine pool. Palun! Ema on küll vägev, jah. See on... Kuratsi ei taha mahtuda. See on tänavune noor ema. Ja. Metsast pärit teadmata pärituluga. Sääsk raisk vist oli, ma arvan. See tükk aega sõi mind juba. Kas sa oled nüüd proovinud Eesti raami mõõtu Hoffmanni ka? Ei ole. On mõte, aga... Ma nägin seal Kopli tänava putkas müügil Hoffmanni jõlaga. Eesti raami? Jah. No sinna jäi ka keegi alla. No mis sa kuraditele ütled? No see on laip juba ära. See on juba laip, jah. Eks nad sellepärast on ka tigedaks neid, et paar tükki siin laibastus. Nii. Nüüd minul tekib üks selline küsimus, kuidas pakanama moodi sina neid vead, et need raamid omal kokku ei loksu? No eks ma pean sõitma 30-ga. Nii. Finito va. Üks väike kolks vaja teha. Ja saapitame kaks kolksu või teeme ühe kolksu. Kui kuratsin põhimõttes nii kõvasti nii. Võtame siit lennu olgu pulga ka ära eest. Sügisin aeg. Sa juba reguleerid lennu? Joo, joo. No, ei ole sellega vaeva näinud. Jah. Nii. Kuule, aga põhi tuli lahti. Võta põhi ära vahepeal. Nii, sest niimoodi on koltsutada mul natuke lihtsam. Nüüd on, et siin on lotes, siis kui me niipidi. Ja kurat ei ole õldselt, et need mesjased väga palju maha ei kukku, siis paneme niipidi. Mõistlik. Mine tea, ema äkki on kuradi suure paanikaga kuski see serva peale roninud. Minul on praegu selline tunne, et nad mahuvad kõik siia ühte korpusesse ära. On sul teine tunne? Palju sinna Ferrarisse läks? Seal ei ole eriti palju. Ei ole, jah, vaata. Ainult kui läsid seina peale ettevaks. No jah, aga noh... Kopus on sellega puhtaks. Sest et kui nüüd ma pean mõõtma, et kas ta mul pagasnikusse läheb üldse, kui mul on siin Ferrar veel otsas, vist ei lähegi. Ilmselt mitte. No aga, aga... Et... ei ole muidugi väga võimatu, eks nad ole muidugi tihedalt koos, aga, aga sa... Nii, lennuaugu sa pead kinni panema kuidagi moodi. Ei pane, lennuauku ma küll kinni ei pane. Lennuauk jääb ilusti lahti, need ole mitte kuskile sealt. Arvad, et sul mööda tubaringi ei hakka rändama? No, julgelt arvad. Ilusti püsi. Päästeamet töötab, eks ole? Päästeamet elistab mulle, kui sülemit on vaja maha võtta. Ja siis, kui sul meeses pere mööda autot laiale on, sa autosse enam sisse ei saa. Vaata, ma lähen niimoodi sinna autosse. Ja siis tuleb onu politsei Nikk ja peab kinni. Onu politsei Nikk ütleb, et tere kolleeg. Onu politsei Nikk jookseb hästi ruttu hästi kaugele, kui sa... Jah, ega ta ei tulegi nii. Auto atna lahti teed. Nii, aga... Vaatame, palju siin on. Just. See ikka on midagi, aga... Siin on esimesed kolm raami vahet on täis. Kõige suurem punt ripub siin alla. Siin on tegelikult kõige suurem punt. Seina peale. Ja. Paneme peale, kurat, sest need raamid olid üsna mesilisi täis ka. Mõtlesid, ega see... Kurjama, aga siis ma pean ta salongi panema endal. Ma ei taha seda. Aga kus sa tahtsid ta muidu panna? Pagassi ei mahu niimoodi, jah? Pean mõõtma.
Ei, miksi salongi pane? Lennu auk kinni ja pane salongi. Miks sa ei taha salongi panna? See on viga seal. Mesilastega ühes salongis? See esimene kord ei ole. ei ole, jah. Ma olen Vene ajal seal Adamo vaa mesilast. Selle. Paneme peale. No paneme. Vaata, mis siit nüüd... Alt... Alla, oh, sa issan jummal. Siin, sa pead kõigepealt raputama ta ära sealt. Nii, aga... Ma hakkan kudagi serva pidi peale panema. Ei, sa raputa ära. Millist serva pidi saaks panna? Juba kolla. Sinna ei pane mingit serva. Võta ees nurgast kui pintsliga siit alt nurgast ja siia sisse. Pintsel on siin kuskil maas. Et ma saan servast raida üks mööles silma. Silma või? Jah, silma laud peale. Võtta, jalutas. Oota, ma võtan üle siis korra. Nii, pane äär peale. Nii. Võtta nõel. Ei, mul on nõel käes juba ammu. Okei. Hoiad sa ise või hoian mina? Nüüd ma hoian. Nüüd nad hakkavad lõpuks tigedaks minema. Oota. Ei, no see läheb ise laiali, see punt. Ei hakka segama või? Tuleb õues välja. Nii, aga nüüd on ta keskel ilusti, on. Jah. Nii, aga anna ma suitsu lõutsu. Kas suitsu lõutsu töötab lõutsu või? Väga hästi töötab. Laseme selle väga vaikselt siia oma kohale. Kas sa loed ka, nagu, et palju sul päeva lõpuks nagu, õnnetusi juhtus, et palju mesilas jukka sai või? Mul on sükkutunne. Ei, mis ma neist loen? Alfa loeb, mul on sükkutunne. Kui palju vesi sukka sai õhtuks? Jaa. Ei, ma neid ei loe, aga ma püüan neid ka mitte tappa. No kurat näed, no vaata, siin ei taha see asi mitte tappmine õnnestuda. Vahe liiga väike või? Ei, mesil siin liiga palju vahele. No jah. Mõtlesin, et pühiks ära. Kuule, nüüd vist. Läks. Nüüd vist läks. Ei, mis... See muidugi, et üks mulle vastu silma pani täpselt silmalagu peale, see ei olnud ka hea. Ja keegi jalutab põues, ma arvan. Suumi sisse. Nii, see on metsavesiniku karvane. Kõht! Okay. Kuule, aga purgis peaaegu. Praktikult tossu. Siit need seltsimehed ka eest saaks sisse, siis oleks. Nüüd ma teen vahepeal sellise... Vii ära, jah. Liigutuse, et siin ei kikiks haiglast huvi. Kuule, aga ma tulen aitan, ma päin korra kinni siis.